Hambai chini media takhuk songno, chwngno coverage khe chwngo o kok swngna bagwi. Chwng tini TSF Agartala Town Committee oro MBB College o ma phaikha, because chwng nukha oro admission cholakalin chini borok rokno, chini borok, chini takhuk khoroksa, mung boni Khorang Debbarma, fourth sem o pori tongo bo. Bo oro admission o assist khaithane, assist jeta borok chini borok kwbangma linguistic problem tongo. Abono bo a communication gap no pura khainani bagwi bo help khaithani nukjakha tini borok kubunni bosongni borok eba kubunni organization ni borok bai dadak pidak khe satokjakha bujakha. Chwng abo saimankha je boni bokhorok phatikha, bo tabuk GB hospital o bhorti wngjak. Boni onek critical condition bo. Hwnkhe aboni yagulo chwng phainai naikha. Chwng aro bo nukjago je borok alka organization ni borok rok, borok jobordosti student rok membership nao, membership riya hwnkha hwnkhe borok, borokni bisingo daya wngwi tongo. Abono twibo borok swkang controversy wngjak. Chwng abo bo khnakha principal ni room o thamani yagulo de borok already mutual wngjak paisa. Mutual wngmani pore just room ni phataro phaikheno borok yak tisalaikha. Chini borok ni pore yak tisajakha. Mane borok swkang yak tisa ta? Ni borok swkang yak tisa. Chini yang tei, chini student ni yang tei kono phano yak tisa maya, tisajakya. Hwnkhe tabuk rogole, obo bo college ni? Omo wngkha Maharaja Bir Bikram College.